Bonjour, je suis Julien de chez Nuit Calme et dans cette vidéo je vais vous montrer comment bien utiliser notre dispositif anti-ronflement afin d'optimiser vos résultats. Au moment du coucher, prenez le dispositif et ajustez les lanières afin qu'elles soient confortables. Une fois votre réglage effectué, maintenez enfoncé le bouton principal pendant 2 secondes pour allumer l'appareil. Il se positionnera alors automatiquement sur le mode 1 parmi les 6 disponibles et ceci sera indiqué par une LED bleue. Pour vous habituer à l'utilisation du dispositif, n'utilisez uniquement que le premier mode lors de vos 3 et 4e premières nuits. Suite à cela, augmentez les modes de l'appareil 1 à 1 si besoin jusqu'à trouver celui qui vous correspond le mieux. Voici comment installer le dispositif. Placez vos oreilles dans la première partie de la lanière et positionnez le dispositif correctement au niveau de votre gorge. Pour une efficacité maximale, le dispositif doit être en contact direct avec votre peau. Donc si vous avez de la barbe, veuillez la raser au préalable ou alors dégager une zone suffisante pour le positionnement du boîtier. Le dispositif utilise la technologie TENS qui agit par des micro-impulsions légères et imperceptibles pendant votre sommeil. Cette technologie détecte vos ronflements et apnées du sommeil afin de les éliminer. Nous recommandons une utilisation quotidienne du produit pendant 5 semaines pour des résultats optimaux et durables. Veuillez à suivre ces dispositions et vous devriez obtenir la même satisfaction que nos milliers de clients. Prenez soin de vous, tout de bon comme on dit chez nous, et je vous dis à bientôt chez Nuit Calme.